Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua gorí de añára Ruáingga koum uddúair bútore eriya nizor zobin hók ziyán asé, Allaye híyanor mazé sói salamote tákite, hóiyat tákite, nizor hókot mazé Allaye kobul goré de héndilla. Hár Ruáingga koumoré, zaré ziyánor mazé ehónor hálotor mazé Allaye raikké, bekkúnor Arkanor zobin zargán hók, tar zar hók ziyót híyanor mazé foóñsaibálla Allattú bicí magir. Acá gorí de Ruáingga koume magibá buli. Aziya 14 Ogostor mazé arekkán hotá hoitó saidde, córom lage. Hoóiyo forer héndilla eriya. Córom lager, hoóiyo forer. Córom lager de uánolla. Hálate mojbur. Kiyólla bidec aiccílam de, kiyólla aiccílam de, yián hoi no fari. Ehón buzí de kiyólla aiccí héndilla. Te hálate mojbur bidec ói giyé goi. Ehónor bidecór hálot, teknoloji zomana de hísafe dec bidecór hálot dekíyaré, Arkanor zobinor mazé añárar nojuwan báiyain, añárar maa boinaindor hálotoré dekí, hotá hoó foredde eriya, córom laileyó córom tuli félai aró hoó foredde. Arkanor zobinor báiyain edde hás gorí Bangladecór mazé híjorot óiye de báiyain. Ere kissú Ruáingga koum dec bidecór mazé lamba thaim óiye de, faraiyé de hér bútore añárar dol eriya lamba thaim musafiri gorédde hér bútore nizoré nize dúka dedde hísafe nize gom hoibólla arekzonoré, arekzonor hosúri tuwa. Híyanor maáni bidecór mazé cánti nái honó mikká. Cánti asé hoódde íte begairot. Arekzonor decór mazé, honó decór mazé cánti nái, ze cántit asó mui yián hoór, híte begairot, hítattú gairot nái. Héilla noni? Noóile héen uggúa Ruáinggar fua matiyaré aitó hoó, dec bidecór mazé zendilla powerful decót táibo táok goi. Héen uggúa Ruáinggar fua matiyaré aitó hoó, na bóle ói mui cántit así, mui gairot ala héen hoitó hoó. Nái ó báiyain. Bidecór mazé ze cántit asé hoó, íte begairot, ítattú gairot nái. Ehón aiyé de, onorá Arkanor zobinor mazé, añára zeéñtte Arkanor zobinottún bairé giyé goi, héttor mazé Arkanor zobinor mazé tákibolla dawot diyé de manúic nái, murobbi nái. Yahá tok nizor baf maye de no de, zogói ó futain héen hoiyé de. Ehón Arkanor zobinor mazé táka foribó, baár decór hálot saiyaré táka foribó hámaha. Híyan baade añárálla honó ek kada maincé uggúa murobbi ókkole no hoó, ze sala soil hé sala tarde añára sala óiye de Arkanor zobin. Ehón zetór mazé Arkanor zobinor mazé tákibolla maa boinainde iccá gorér, tákibolla hámaha nizor jan doiya redi asé. Híyanor mazé tákibolla jan loiyaiyó zetór mazé asé, dorbodori duñri duñriyaré uggúa insán zindigi gorí no fare toó. Duñri duñriyaré jan basai no fare. Kene iyót, kene uiyót, kene itar híkka, kene uitar híkka, héndilla goríyaré jan basai no fare. Ekunor luwai táki, hekunor luwai táki jan basai no fare. Jan basaiyór de kúla moidanot mazé basailé Allaye kúla moidanot sína kúli diyé mazé basai félaibo. Ehón añára Ruáingga koum nojuwan báiyain ókkol, kiyé doriya fara beccót mori zargói, kiyé doriya mazé, buçor mazé uçíyaré, uçá foredde 50 zon, uçédde 150 zon, hé hísafe buç dhufi mori zargói. Ibá zilloti moot toó, izzotor moot noó toó, bazi ókkol, boddo ókkol, córom lailé hoóidde. Zibá duñri duñriyaré Moge basaibó falla, héen hoi kene Mogor híkka ór. Bormaye basaibó falla, kene Bormar híkka ór. Ar usu bicí bodda thim, na bóle hítara aiccé. Thík asé, hítara Ruáingga zeto nam diya asé, hítara basaibó falla héen hoiyaré baade hítarar búla buthkit foriyaré kene híkka ór. Héndilla noó toó. Zobinot así, laçír moidan, iyór mazé laçí dóriyaré mora foribó. Héndilla hoiyaré zodi laçí dórór héen hoódde óile honó ekkán hálot bodoliyaré aibó. Añára Ruáingga koumoré Moge hímmot goijjé de eriya, dafaibolla hímmot goijjé de hoótte hoó faro, añára daiyí de héttot. Añára zettór mazé dair goi, añára zettór mazé militeriré kuli dórer buli hoiyaré dair goi, añárar hók hári loiyé has karbar goittó nodór buli hoi dair goi, héttor mazé Mog toiyar ói zargoi, Moge pawar ola ói zargoi. Añára dónor komzuri loiyaré itarar pawar, itarar baduri loi héndilla. Ehóno Ruáingga koum honó ekkán zobinor mazé cóm no óibo de hísafe, cánti no faibó de hísafe, Allaye cánti faito buliyaré añára Arob Amerikar mazé añáráre foidaici híyanor banai faitto. Añára cánti Arkanor zobinor de hotálla Allaye añáráre Arkanor mazé diyé dé, yá buzí faritto. Buzí faridde hotálla uggúa maincé zar baforé kuñrí háiye dé dekíle dhoóñra hé nohó. Añárár baforé kuñrí háiye dé hísafe, ó bazi ókkol Arkanor mazé asé dé nojuwan báiyain ókkol, ziín doriyar mazé zilloti mara moribálla buli hoiyaré zam maror, héntu doriya faraiyaré ziyót zaiba híyanor mazé doriyar héndilla dó cánti nái. Wallah billah tilla cánti nái. Doriyar héndilla dó kiyá? Zobin nizor híyanottú zodi arekkán zobinor mazé zar héng hoódde óile fura zindigi bór ekkán dilor mazé bóuc táke, dhor táke, komzuri táke dilor bútore. Híyanottú aró nizor híyanor mazé áttheng lariyaré tákon nan yían behétor dé hotálla, moré mui dúka dibálla nosomór dé hotálla. Eré hodún ARSA hóraf, ARSAlla buli dec báñgiyé, héng hoibálla buli aré nize arekkán decót mazé hon hálotor mazé zindigi gorér héng hoódde óile, kútta zindigi gorér héng hoódde óile íte cér kúala. Kiyólla? Hér mazé ekkán hotá asé dé, Arkan báñgi giyé goi dé, ARSA báñgi felaiyé héng hoibálla buli hoó, céraf bana, híte baár decór mazé kútta zindigi goillé yó, híte hoódde aññí bagót zindigi gorí dé héng hoór. Eén uggúa maar fuaye hoói nofaribó, añáttu gairot asé, aññí eré cántit así héng hoibálla. Ze cántit asé híte begairot héng hoóidde kiyá? Híte zomini ziyán ekkán azahazi, dilor bútore ziyán ekkán zomini ekkán kúci, zominor ekkán himmot, nizor wotónor ekkán himmot ziyán asé, híyan honókkiyottí nái. Honókkiyottí nái. Zodi híyan notár héng hoódde óile hár kodome kodome nizoré gulami zindigi dóa, hár kodome kodome ocánti manúic íba. Toóu manúic uggúare Allaye 70 bosór, 60 bosór, 80 bosór zindigi der héng hoódde óile keéngorí fura kodome, hár kodome kodome, hár sekende sekende, hár niyáice niyáice ocánti zindigi keéngorí háçaibó? Nofaribó toó. Baade añára Ruáingga koumottú gairot nái dé hísafe añára haça félair. Lekin añárar bútore uggúa azazi zindigi ki dé, gulami zindigi ki dé, yíanoré forók goitté yó nosair, lekin híyan dilor bútottún giyé goi yó, adot boni zagói. Uggúa maincóttu 2 bosórot adot boni zagói buli hoór. Yá zodi 20 70 bosóror mazé adot noboni, adot boni giyé goi. Lekin gair koumor hín sai, oinno koumor hín sai, aró zodi bafir héng hoódde óile, añárar íba zilloti zindigi, añárar íba zindigi no, kuñiror dé endilla zindigi nogoré. Hé? Te ehón hoitó saidde, ehónor hálotor mazé ziín doriyat zam mari moror bazi ókkol, ziín buçor mazé 150 zonor zagar mazé decót tulí diyaré moror, ziín Arkanor zobinottú baár mikká cánti asé buli hoiyaré dáiballa kucíc goror, ziíne kene iót duñr dór, kene uót duñr dór, endilla íba zibá goror, wallah, honómikká Allaye basailé basón, Allaye basailé basón, Allaye zibon dilé don, yían zindigi Allar diya. Lekin ikká de ikká zam mari zam mari aré basi nofaribá. Lekin ziyót asé, yían añár hók. Añára hókolla no lori de hotálla, hókolla mukabela no gorí de hotálla, Allaye goittó hoiyé de híyan no gorí de hotálla, añárattú zilloti zindigi baáre asé de hínottú gorá forer. Ehón tuáñrattún, híyanottún homse hom, homse hom tuáñra ki goró de na bole añárar ganot añára mori. Añárar ganot añára moijjé homse hom meçite mozbutit faiba, jonota to mozbutit mazé faiba, nizor wotónot ziyánot mazé Allaye fosón goijjé, híyanor meçite faiba. Doriyat, fúñçot, ferat, endilla do mase, bage, januare há no foribó. Meçi ziyánot mazé fosón lagi Allaye diyé, meçi híyanot do homse hom giya faiyum, zindigi, akérotolla buli hoiyaré híyanot mazé hobor do faiyum. Héndilla gorí aró zodi tíyor héng hoódde óile Allaye hálot bodoli dibó, bazi ókkole horó dódde, walla billa tilla honómikká cánti nái. Honómikká cánti nái. Hái farer, loi farer, gari sóri farer, lekin ziyán ekkán dhor asé, zomini, ziyán ekkán dhor asé, gairot, imani, hé, hókkor, híyan honómikká nái. Uggúa ahol ola maincóttun híyan no táker héng hoódde óile, uggúa ahol ola maincóttun híyan nái héng hoódde óile, hítar hár zindigi ze dur asé, hé dur híyan, hítar híyan zilloti zindigi, buc híyan, híyan zindigi no, híyan ekkán fuza héndilla. Ó bazi ókkol, át ucú gorí, ere fuza hánot no loiyó, no dáiyo. Allaye híyanot mazé ya doriyar mazé 200 moijjé masalan. Doriyar mazé ya 500, 600 tiya manúic moijjé. Hé 500 zodi Arkanor zobinor mazé mukabela goríbolla tíyai moitto buli, duniyaittún ya Allaye honó ekkán Allaye hálotor bodoli dito, ya duniyaittún honó ekkán dekíyaré honó ekkán mamela óiyaré aitó, ya doriyat dái moridde hotálla, duniyai yó kessú no hoór, Allaye hoódde íte fiddí ká morer. Fiddí kiyólla morer, mui to fiddí moitto no hom. héen hoiyaré hálot no bodoledde. Zodi mum diyaré morir héen hoódde óile, sina lagai di morir héen hoódde óile, Allaye yó hálot bodoli dibo, ya duniyaiye teknoloji zomana, duniyar acá gorí dóni, duniyaiye dekíbo. Héndilla, enken marera héen hoiyaré. Toóu acá gorí de bazi ókkol, honómikká cánti nái, ziín doriyar mazé, Bangladecór mazé ailé zilloti Ruáingga koum furan óiye de hítara. Hítara e zulum gorér. Ar usu hoóde híine hái no faredde hítara kontrak gorí aró zulum gorér. Zulumottú basibálla hoór héen hoódde óile Allaye basaibó, nizor zobinor mazé zodi ziyán, yián añár zobin, yián Allaye añáre diyé dé, gairot loiyaré híyot tákor héen hoódde óile, wallahil azim hálot bodoli dibou, yián ekin Allar uore. Lekin ikká de ikká dái dáiyaré zindigi gorí no fare, kene Mogor uzu óiyum, kene Bormar uzu óiyum, kene itar uzu óiyum, kene yón luwaiyum, kene wal, héilla añár zindigi no. Híanoré zindigi no hoó. Acá gorí de bái, en guccá no óiyo. Arkanor zobinottú ziín Bangladecór mazé híjorot óiye nojuwan ókkol, duniyai kessú no dibou toó. Duniyaiye no de, moza lo de, duniyaiye moza lo de. Arkanor zobinor entezaror mazé asó de, hoiyó de yá, yián tún farai sina lagai di, maa boin ain híyote diyaré, nojuwan ókkol zetodin zaiyaré sina lagai no do, hétodin hálot no bodolibou. Maa boin ain hínti asé de hín, asé, asé, aijja 100 háilla 20 zon ílla mori zaibou de. Toóu acá gorí de ziín Bangladecór zobinor mazé Arkanor entezaror mazé asó, entezaror mazé tákile kucíc no táile kessú no. Othoba ene ar usu hoódde híba citizen ola, héçiyar ID card ola, hítara arekkán decólla ham goríbolla héddur ejazot no faibó. Lekin zibá giyói de woktor sorkar asé, híbar plan loiyaré kessú kélaiyé, lekin ehón ar usu hoóde híbaye ham gorí no faribó, ére táiyo no faribó, meherbani gorí zar ham tattí gora forer héen hoódde óile fil dóra foribó héndilla. Yián koum hísafe, dine Islam mani de hísafe, Ruáingga musolman de hísafe, bái hísafe, maa hísafe hoitó saidde, Arkanor mazé cánti nái. Wallah cánti nái. Ehónor hálotor mazé iín doura koum héen hoiyaré zilloti gorédde, zilloti, zilloti. Malaysiar dórer, ere dórer, ure dórer, ekká hálot bodoledde kiyólla hoó faro? Yián Allar torfóttu ódde. Iín bicí zilloti gorér ehón. Dec bidecor mazé kiyá dádde hotálla. Toóu acá gorí de, izzotor moot zilloti zindigittú aró izzotor moot behétor. Arkanor zobinor mazé no dáiyaré morór héen hoódde óile meçi ziyánottún cáyed Allaye ehón anottú loiyaré banaiyé hoó zani, ziyánot Allaye añáráre fosón gorí aró diyé híyanor meçi óile faiba. Maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.